Allah'a çok şükür canına ilişmediler kardeş. Yiğit olmaya da çoktan ölmüştüm beyim. Hepsini bilirim. Halime Sultan'a yakışır bir kardeş olduğunu ispatladı. Eyvallah. Aklım gitti kardeş. Öldün sandım. Ya da kardeş, buna bir şey olur mu? Kaç kez öldürmeye çalıştılar da beceremediler. Evelallah. Ya kardeş, nasıl yardı Şaman'ın kafayı karpuz gibi? Kardeşim benim. İhanetini öğrendiğim gün leşini ulu ruhlara adadım Sungur Tekin. İkinizin leşini de ruhlara vereceğim. Oğuz Ağa'nın mührü de ödülüm olacak. Soyunuzu kurutmak için döneceğim Sungur Tekin. Kaçınla sonra beni beklesin. Obanıza yıldırım gibi düşeceğim. Bu kez seni öldüreceğim Nayan. Andolsun öldüreceğim. Gökçe neredesin? Gökçe neredesin Gökçe? Haydi! Bu taraftan! Ya! Gökçe neredesin?